بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана Дала мукъ лахь рогӀера 326-гӀа суннат хьахор ду вай. سنة صيام أكثر شعبان. ХӀо мархий баттал хьалха болуш болу бутт буй, ШаӀбан бохуш болу бутт. Оцу ШаӀбан бетта дукхах долу денош кхабар суннат хилар дуй, цунах лаьцна хьахор ду кхо. ХӀара вай хӀинца рогӀехь иштта нисделла ду хӀара, амма хӀара жайна яздинчо хӀора денахь цхьацца суннат дуьйцур долуш кепара хьавогӀуш, ШаӀбан бетта тӀенисвар волчу хенахь хьогӀана и очередь и тӀекхочур йолуш кепара цхьа нисдина дара цо иза, но вай и рагӀа кхечу кепара йолу дера, мархий баттахь нисделла кхо хӀара, хӀума дац, довзар ду кхо вайн Дала мукъ лахь. ДӀадолочу хенахь боху муаллифо: يعتبر الصيام من أعظم القربات إلى الله. Ла марха кхабар иза уггаре хьо Далла герга вуьгур волуш йолу Ӏамалш юй, ай, уггар еза йолу Ӏамалшех Ӏамал ю и баха. ТӀаккха Дала субхьанаху ва таӀала цу хьокъехь аьлларг тоьар ма дара хьуна, Абу ХӀурайрас дийцина, пайхамарех, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: يقول الله عز وجل, элира боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ, сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: الصوم لي, марха шена ду, وأنا أجزي به, ша цуьнца бекхам бийр бу боху Дала. يدع شهوته وأكله وشربه من أجلي. Шен дуьхьа Ӏад буьту, ай, оцу лайно, бусулба стага, и марха кхобучу хенахь бохург ду иза, يدع شهوته, шен дегӀан лаам Ӏад буьту цо, وأكله, шен юург Ӏад дуьту цо, وشربه, шен молуш долу хи Ӏад дуьту цо, من أجلي, шен дуьхьа, ай, оцу АллахӀан дуьхьа, и Ӏад а дуьтуш, и марха оцу Далла субхьанаху ва таӀала кхобуш хилча, тӀаккха оцу Дала оцунна дуьхьал йолуш йолу ял ша бекхам бийр бу хьуна цунна дуьхьал боху, ай, мел ю, хӀоккхул ю, эццал ю аьлла билгал ца еш, и йоккха хилар билгало ю цунах. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала вай кхобуш долу мархина дуьхьал вай хаза цецдуьйлуш диканца бекхам бойла вайна дуьненахь а, эхартахь а. Цундела элчан суннатех дара хьуна боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, и марха кхабарехь, перз марха кхаьбна а ца Ӏаш, хӀо мархий баттахь санна, татӀаввуӀ олу цунах, мелехь сов волуш, суннат сов марха кхабар, оцу элчан суннатех дара хьуна боху. في أيام كثيرة في غير رمضان. Мархий бутт боцу деношкахь тӀехь и марханаш кхабар цо. وكان من سنته боху. Иштта оцу элчан суннатех дара хьуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, الإكثار من الصيام. И марха дукха кхабар, في بعض الشهور دون الأخرى. Цхьадолу беттанашкахь, вукху беттанашкахь доцуш, цхьадолу беттанаш билгал а деш, оцу беттанашкахь марха дукха кхабар цо боху. وكان شعبان, и ШаӀбан бутт, иза هو أكثر الشهور التي شهدت صوم رسول الله صلى الله عليه وسلم. И ШаӀбан беттахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар дукха марханаш кхобуш хилла болу бутт хиларций къастабелла бара хьуна и боху. Муслимс дийцина Ӏайшатех, Дела реза хила цунна, قالت, цо аьлла: لم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم في الشهر من السنة أكثر صياما منه في شعبان. Элча ца хилара хьуна, шар чохь долу беттанашах батт чохь дукха марха кхобуш, оцу ШаӀбанехь санна, аьлла цо. Мархий бутт бац цу юкъа бохуш бу, хӀунда мархий бутт бегге кхобуш, перз кхобуш бутт бу, а кхидолу беттанашкахь оцу ШаӀбан баттахь санна дукха денош марха кхобуш кхин цхьа а бутт бацара боху. Абу Саламас дийцина, ша оцу Ӏайшате, оцу элчан зудчуьнга, Дела реза хила цунна, пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, Делера салават маршалла хилийла, ша хаьттира боху оцу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цо кхобуш хилла долу марханех лаьцна. فقالت, тӀаккха Ӏайшас элира шега боху цо: كان يصوم حتى نقول. Марха кхабара элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тхуна аьлла хетталца, قد صام. Марха кхаби-кх кхо, ويفطر حتى نقول قد أفطر. ТӀаккха марха ца кхобуш хан яхара цуьнан, марханаш ца кхобуш Ӏаш ву-кх хӀара хӀинца олий. ولم أره صائما من شهر, цхьана баттахь марха кхобуш гина ма вац шена иза. قط أكثر من صيامه من شعبان. ШаӀбан баттахь санна дукха цо марханаш кхобуша, кхин цхьана беттахь гина ма вац шена, аьлла цо иза. كان يصوم شعبان كله. И ШаӀбан бутт берриге кхабара цо, كان يصوم شعبان إلا قليلا, аьлла цо. И ШаӀбан цхьа кӀеззиг доцург берриге кхабара цо, аьлла билгалбина цо. Ай, оцу ШаӀбан баттахь къонах хӀара-м берриге кхобуш ма лаьтта цо аьлла хетар долуш кепара дукха марханаш кхабара цо. Оцу ШаӀбан беттах цхьа кӀеззиг долу денош доцург, кхидолу денош марха кхобуш дагӀара, аьлла цо. ТӀаккха Тирмизичо дийцина, Умму Салама бохучунах хьадис далийна кхо, قالت, цо аьлла: ما رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يصوم شهرين متتابعين إلا شعبان ورمضان. Шена Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гина ма вацара хьуна, ши бутт тӀаьхье-хьалхе кхобуш, и ШаӀбан, Рамадан боцург, аьлла оцу Умму Саламас. ТӀаккха и муха нисделла хьуна аьлча, Ӏайшатца дуьхьал, и берриге кхобуш бацара цо, делахь а дукха берг кхабара аьлла далийна, Умму Саламаса и ШаӀбан берриге кхобуш, юха Рамадан берриге кхобуш, и ши бутт бен цо кхобуш гина бацара шена аьлла далийна. ТӀаккха оцу Ӏеламнаха цуьнах хьаэцнарг хӀун ду хьуна аьлча, оцу и хьадисаш тӀехула хьаьжча, дуьхь-дуьхьал догӀуш нислуш, цара аьлла, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхидолу хьадис цуьнца тидам беш, мархий бутт боцург буьззина цхьа а ца кхаьбна боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. И ШаӀбан бутт дукха берг кхабара цо. Ткъа и Умму Салама юй, и цо ши бутт тӀаьхье-хьалхе кхобуш, и шиъ бен цо кхобуш гина ма дацара аьлла йолчул Умму Саламата, цуьнан гина ца хилла боху, Ӏайшат йолчохь и нисвеллачу хенахь оцу ШаӀбан беттан цо деш долу марха вукхунна хууш ца хилла. Ай, и Умму Саламат, и шен зударий болчохь рогӀ-рогӀана хуьлуш ма хиллий Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Умму Саламат йолчохь и нислучу хенахь оцу ШаӀбан беттан деношкахь даима марха кхобуш нислора иза. Цундела Умму Саламатан и куц хӀоьттина хиллера, цо и ШаӀбан бутт берриге кхаба кхобуш, цул тӀаьхьа берриге Рамадан кхобуш хиллера аьлла, Ӏеламнаха оцу кепара билгалдина иза. ТӀаккха и Ӏайшас дийцина хьадис даладо кхо, цо аьлла: «فما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم», элча шена гина вацара хьуна, «استكمل صيام شهر إلا رمضان». Цхьа бутт цо буьззина кхаьбна гина дацара шена, и мархий бутт боцург аьлла, Ӏайшас дийцина хьадис ду. И хьадис Бухаричо, Муслимс далийна хьадис ду иза. Усама ибн Зайд бохучо дуьйцу, ша элира: «Я Расулаллах, шена гина ма вац хьо, تصوم من شهر من الشهور ما تصوم من شعبان», аьлла цо. Оцу ШаӀбан беттахь ахь кхобуш санна, кхидолу беттанашкахь ахь марха кхобуш гина дацара-кх шена аьлла. ТӀаккха пайхамар элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ذلك شهر يغفل الناس عنه». И бутт, ай, и ШаӀбан бутт, и бутт бу хьуна, шех нах гӀопал хуьлуш, наха цуьнан тидам ца беш, наха цуьнан терго ца еш бутт бу иза. «بين رجب ورمضان». Ражаб буттана, Рамадан буттана юккъахь богӀуш бутт бу иза. «وهو شهر ترفع فيه الأعمال إلى رب العالمين». И бутт бу хьуна, шена чохь еш йолу Ӏамалш АллахӀ Деле хьалаойуш бутт бу хьуна иза. «فأحب», цундела шена лаьа, деза шена, «أن يرفع عملي وأنا صائم». Шен Ӏамал Далла герга хьалайиа лаьа шена, хьалайига лаьа шена, ша марха кхобуш волуш, аьлла цо. «فلنكثر من الصيام في هذا الشهر الفضيل». Оцу безачу баттахь марха кхабар дуккха хилийла вай боху. «ولنأخذ منه طاقة تعيننا على صيام رمضان». ТӀаккха цул тӀаьхьа богӀуш болу и перз мархий бутт кхаба, тӀаккха вайгахь оцу мархийна марздалар хиларций, вайгахь и буьзна бутт кхаба ницкъ кхочур болуш. «ولا تنسوا شعارنا», вай беш болу кхайкхам биц ма белаш бохуш дерзадо кхо Къуръан аят даларций: «وإن تطيعوه تهتدوا», нагахь оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.